fous ici? Tu bois un verre avec eux? Tu traînes dans les cafés, toi, maintenant. Allez, hop, tu rentres à la maison tout de suite. Ouais, c'est bon, là, on fait rien de mal, on boit juste un verre. Toi, le Romano, tu fermes ta gueule. Pourquoi il m'appelle le Romano, lui? C'est ça, tes amis? Non, mais c'est ça, tes amis? Allez, qu'ils aillent se laver, là. Allez, tu rentres. Il parle mal, ton frère, hein? Dis donc, bah, du coup, j'ai l'impression que t'as un problème, là. Quoi? Ouais, j'ai la sensation que t'hésites entre te laisser pousser les jambes ou t'acheter une jupe. Quoi? C'est ambigu, non? Je te situe pas, là. Et ton escorte? C'est ton label de virilité? Non, mais dis-nous qu'on sache, quoi. Quoi? C'est quoi, ça? C'est quoi, ça? Ça fait des mots? Pétasse, va. Qu'est-ce qu'il y a? Hein? Tu veux que je sonne ta mère? Quoi, mon pote? Mais arrêtez vos conneries! Merde, Gérard, tu m'emmerdes! Pauvre con, hein. Faites deux beaux connards! Attends, hein. Calme-toi, il m'a cherché, lui! C'est vrai, quoi, t'es tranquille! Hé! Hey, achète une jupe! Ça y est, hein, la vérité éclate! Oh, toi, Arlette, bite ta gueule! C'est rappelé pour ton vieux, tu vas revenir aux bonnes habitudes, tu vas t'astiquer en solo, tout seul avec sa montre et sa bouteille de Perrier, va nous faire son petit chrono! Tu veux pas lui plâtrer la bouche? Mais la baston, c'est dehors, hein. Pas de ça chez moi! Attends, il vient là, là, il m'insulte! Tu as rien dit, moi! Allez, dehors, viens! Ok, d'accord. Ah putain, elle est bonne celle-là. Ouais. Alors, on se contrôle plus. Ça pour la vie, tu cules et tu ne fais pas chier. Pour la vie, non mais dis donc, petit con, si t'es pas regardé, tu veux que je les appelle, hein? Pour la vie. Oh, t'es mignonne, toi. Mais me bouscule pas, salope. Non, mais t'as vu, elle me bouscule. T'as vu? C'est dégueulasse depuis celle-là, toi. C'est pas pour dire, mais... Je l'aime bien, la Mathilde, hein. Premier jour, t'allumes le frangin, toi. À mon avis, t'es grillé. Oh, ça va, je vais pas tuer. Non, tu as juste ragassé le pif, à part ça. Écoute, j'y suis pour rien, moi. Ces enculés, là, ils ont la soupe au bord des lèvres quand ils nous voient. Faut pas me laisser emmerder, moi. La punition, c'est ma tête dans sa gueule. Il a qu'à manger sa langue. Fais gaffe aux représailles, maintenant. Non, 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 arrête, il faudrait que je pisse dans moi, ouais. Tu crois que je suis grillé? Ça va, arrête avec ça, j'en sais rien. Attends, mais je me suis frité pour elle, elle va en tenir compte, non? On verra demain. Oui, bah justement, demain, vas-y, fais du papier sur moi. Hein. Tu dis que si elle veut, on peut se voir en terrain neutre sans son frangin. Mais oh, calme la mule, oh! Ça va, tu l'as vu 2 minutes, t'étais Morgane, toi? Je sais plus rien, moi, je suis instinctif. Ah ouais? Surtout que j'ai ton hôtel, elle a l'air bonasse, hein? Ouais. Oula, elle a un bon petit boule et tout, là, de voir une petite touffe soyeuse et toute bombée. Ah oui, d'accord. C'est ça, instinctif, hein? Hein? C'est ça, instinctif? T'as l'imagination dans lequel but, hein? Ouais.